Van in van in sawm duhmi cu Reverend Van Ṭha Cung kha hung chuak law Jesuh Khrih min in kan laksawng te kan cohlang. Bawipa Pahnihnak ah Saya Khual Lai kha Bawipa A pathumnak ah khan Reverend Hniang Cung Jesuh Khrih min kan sawm. Bawipa thluachuahnak pe seh. Kan i lawm tuk nubu vialte, rianṭuantu vialte, upa vialte, nan tuah ṭawnmi lakah si te lai lo Bawipa nih hinak ṭhawng chinchin lam an hruai ko hna la timi kha nubu nan dihlak cung zong kai lawm pastor te kan cohlang piaktu nan dihlak te cung zong kai lawm timi kha van chim ka duh. Cawn ve ko hna seh. Ka hmun te ah cia bangin kei ka pom ning ka chim ti lai lo. Cu vawlei pi nih tuahmi si ruangah lungruang tein tuan tuah ko hna si timi zong kha vun chim ta ka duh i ka hin ka hlan ah rak hawi simi Vice President mino PYD Vice President Ṭhe ka vun sawm ta ka cak na. Pa laksawng le tu ding Reverend Cung Pa Ding kan sawm. Okay, pahnihnak ah Pastor President. Thumnak Reverend Henry Ngan Cung. Na lawm cu hreng kan zongah kan piaktu kan mino Vice President cung zong ram tampi ka ngei timi kan chim ta ka duh. Thazaang cu chim ko na usih. Kei ka saduhthah ka pom ning cu ka chim lai lo, ka saduhthah kan chim ve ta lai. Zei si ti ahcun Ṭuan man cu hmuh phung si nain laksawng cu Jesuh Khrih nih chiahpiakmi laksawng a si i kan tanh sual hnga maw ti zong kha kei cu ka ruat caah khan mah ruang hin atu vawlei nih kan pekmi van ah a co an co ti lo cun an i sung tuk la cu. Tuak hmanh u law ruang cu Bawipa nih chiahpiakmi laksawng an sung ah cun vawlei nih kan pek khat cang hna cun vanram ah zei lo ti la lo. Le ruangah tin cun vawlei kan nunmi cu le vanram ummi laksawng nga ding hi opposite mu, opposite bak si. Nain vawlei kan tuahmi pawl cu van an tuah tuah lo zong mani kan hngal lo. Keimah nih ka van share duhmi ka si i a si le si lo ti kha keimah le nawl ka ngei fawn lo. Bawipa Jesuh nawl lawng te si dih ko. An rianṭuannak ah thlacam in bawm cio ko hna si. Minung an si ve nan theih cia bangin a der he, a thau he, a puar he, a zafang he an si dih tikah khan hmailei ah zei lu lai hngal lo na tein Bawipa Jesuh nih hmang chin ko na si timi kha nong bia kan chim ka duh ka lawm. Kan thau so. Caan ṭha kan petu kan Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Ni thaizing cu pa te zong an lo dih lam kual hong lu hrim hrim ka cun ka tho bila lam ka tana kan in tuk tung ka thei la la ka ti la. Ni thaizing cu nan do dih ti kha kan chim ka duh. I pastor te kong hi a donghnak ah lawmhnak kha ka chim lai i thlacam kha ka peh ṭhan te lai i nu lei nih laksawng nan tuah, mino lei nih laksawng nan tuah, bupi lei nih an tuah ve ṭheo lai tiah na kan ti le lo pine le kheng pine nan ti men lai, zeihmanh kan nei lo nain pastor te hi dawt ding a si ti kha kan lungthin cun a theih ko nain kan vun cuam nih a zo lo le hi te te si zong khan pai bak khan phur ding laksawng kan pek ti kha nan thinlung in rak ruat u ti kha chim ka duh. Cun hi laksawng a phu pha lo te kan tuahmi lawmhnak hi private nih Thaithawk zanriah sang ah lakphakti va dinpi duh ko zong kha caan kan nei lo cio i tutan hin a tlawm a tam si loin na ti khawh tawk te kha a zal te zong khan chan ding in kan sawm chih hna. Le laksawng la ding in ka van sawm hna lai i cu khawh cun lawmhnak lei hi cu hong kan pek ṭhan te lai ti kha van chim ka duh. A pakhatnak bik ah hika hin laksawng la ding in Reverend Henry Tial cu Bawi Khrih laksawng la ding ka van sawm. Seh. Si cun Pastor Khua Za Lian laksawng la ding. Seh. Cun hika hin Reverend Van Tha Cung laksawng la ding. Cun phurhlawtnak si lo in ti hika hin Hika hin phurhlawtnak ah singhin leng tein ka fale nih a zeiti si pakah kan pastor te cu zeihmanh lak ti zong kan dang kho hna lo an ti i an pathum tein fang nga sen fang hnih dah sen zong kan thei lo i dawtnak timi a sung tukmi si caah hika hin Reverend Van Tha Cung laksawng la ding in ka vun sawm. Cun hika hin Pastor Khua Za Lai laksawng la ding in ka vun sawm. Cun hika hin Reverend Henry Ngau Cung laksawng la ding in ka vun sawm. Amen. Lawmhnak chim hi kan i lawm ti kha tampi chim zong ka hon a huap dih ti ka ruah. Le sihmanhsehlaw tutan nan pastor te hi an phu lo, an tlak lo tinak si lo in UPC pastor hi ka khuaruah an har. Si sifak cem. Cucu tuanbia pakhat te kan chim ta hna na la. Pathum la ning le ka duh a vei ah tam tuk lai ta pakhat. Nuva hna numei lo an biak i an pa nih thawngmi cu ka nu ka re zong a thei ka tha zong a ba pah ve le sakap pakhat ka si ve le a ram va vai tuah ning tiah a ti. A si ko mi cu va kal ko he tiah a ti. Ani meithal ca ai put riangmang i lo pawng ah thingpar a kai la thu buat. A nu kha lo pawng ka ve a zum thi ka chat ti la kan hel an pa ca hei hmuh diam. An pa ca hei ani mi ka khama ram neihnak tu si ka khama thu the ko ko. Hasim ti ma a ka se tuk na til ka khama na lo tho ko te. Oh, lungtak te ram pei le pei lo cu mi na piak ko mi cu ka chim duhmi cu pastor te rianṭuan aw ṭavuan zah rianṭuan khawh a si. Asinain ni kan pastor te khoika paoh ah angki hruh awk cung ṭha thi a nei lo mi dirhmun na bu dang sin sifak santlai lo cem an si ko nain nihin ni tiang an ti kho tuk te rian an ṭuanmi a sunglawi tukmi rian tiah na theih caah an cungah kan lawm tuk timi kha pakhatnak a chim ka duh. A pahnihnak ah na va thiam maw thiam lo maw Pathian nih damnak an pek chung paoh kha cu nai khum le nai khum ko cang le nai ot le nai ot ko cang le kan turun kan zohkhenhnak ah kan tlin lo lo zongah kan tlak lo zongah hitete hin rian kan ṭuan piak ko nan ṭuan piak cu vancung ah ai tel te ko lai timi kha zeiti paoh philh hlah u law kan hlanlio zultu hna kan te kha nan zulh tawn bantuk in ni zong zul ko u ti zong kha forhfial kan na duh hna. Cun mipi lei zong nih nihin ni ah kan theih awk cu pastor tusan a tlai a tlai lo ei ti kha an kong kha ka chim awk si lo ka ti ve cu. Pastor nih a kan leng lo, a kan vei lo, thla kan campiak lo nan ti si ahcun nang teh pastor ca khua thla na cam ve maw? Cacun kan kap ti te in thla kan cam ton si cun anmah zong hi Bawipa nih thlua chuah lai i le bantuk thil kan tuah paoh kha kan sirup tein kan ṭhang ko lai ti kha ka vision si ke cu. Le cuacun pastor te tam kan nei hna lo. Cuacun hi te hin rian kan ṭuanpi u, thil kan tuahpi ko ti zong kha ka van chim ta duh. Cun Lai lei ah Salem kum lio ah ka timi hna cu pastor pakhat ummi Cawng sa te cawng an tinlung cu cawng bia ka chim. Kha Khrihfabu hna lo na kal ah tiva na kal ah sur na hrawn ah pastor amah te lawng um ko i thing na phur a tengkhat te kha chuah ta lo na kal ah an hna ti si kha chuah ta Siang na thlak ah tiva na kal ah ngapum pakhat te ka chia chia cio hna selaw tlang na ting ko lai te kan ot ciammam le a dong rawt la bang ahcun ka ei cawk lo le innpa chak thlang bak rawl ka pek hna. Ka hei chim duhmi cu nihin ni ah ho kan si zong tuah khawh cio kan si. US ram kan ti ko nain nihin ni ah ze na kai pah ding ah khan oh pastor pa rawl ei ka kawh khawh lo hi ta cu chuchuan ding ah tiah hi ta cu lakphak te din kan ti khawh paoh cu cu thluachuahnak cu a kan hrawmh i kan hrawmh hna zong ka si ve ti kha aho paoh thazaang la hna usih ti zong kha nan chim ka duh. A zei bantuk paoh si hin nan harsat zongah Pathian rian nan ṭuan ko caah nan cung kan lawm tuk te hin Pathian rian ṭuan hi mei mit lo tein nan kainak hin Bawipa nih lam hruai hna selaw thluachuah za he in pi ko hna seh ti zong kha a donghnak ti ka chim ka duh i kan lawm ti pin lo cun chim ding kan nei lo. Zeiti kan van chim zong lawmhnak, zeiti kan va chim lo zong lawmhnak a si ko ti kha a tawinak tein a tha ka ben awknak si ko si lo. A zeiti hi bak ah Pathian nih damnak kan pek tukum thong ni le 25 chung zong Pathian nih lungngannak kan pe seh. Turun an zohkhenhnak ah hlawhtlinnak an hmuhnak hnga ding caah le thawngṭha ti rawl an chim tik zongah thei le fang a khip duah i tu kan cei khawhnak hnga ding caah hika hin hika rak rami vialte zong na lungthin dihlak in thlacamnak kha rak nei ve u ti kha van sawm kan duh hna i Bawi Khrih min in kan pa te pathum kha hika han rak ra u law. Keimah pakhat nih thla ka cam tikah keimah thlacam lawng kha cu zeitluk hmanh ka reng pasang zeitluk hmanh Pathian ka reng si law. Tukki vangtang i ka khat te bia chimmi kha Bawipa na thluachuah khawhmi si. Kan dihlak in thla kan cam hna lai i zaangfahnak tein tangdornak tein an kum bet an ta Lo. An lu cung bak in thluachuahnak nihin ni kan pe tu hna usih. Nun khuasaunak hmu hna seh, damnak pe hna seh, hlawhtlinnak hmu hna seh. Aho keimah kut te hin thluachuahnak a um kho timi thinlung nei in kan dihlak kan dir hna usih law thluachuahnak kha rak pe cio ti kha sawm kan duh hna. I men hna sur kha kan hna si. Hallelujah. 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 Ina Bawipa, Bawipa, nunnak ah Bawipa, Bawipa ruangah tiah Bawipa ruangah si ko ve. Keimah cu tu ram ka cang le mo ka cang hlan lio zultu hna sin ah an cu kei cu tiah midang cu kei cu Jesuh caah vailam an tah kei cu tintili in dah ding ka si ko ve a ti bantuk Nihin ni ah Bawipa cu langlak van lo hna lo ral hna in Bawipa rian an ṭuan khawhnak hnga ding caah Bawipa ni ni thawk i Bawipa na sunparnak ca Bawipa tha pakhat pakhat tu Bawipa Hnangamnak in khahter hna law, lungdaihnak in khahter hna law, Jesuh ka Pathian Bawipa Jesuh, nangmah nih ka Pathian Bawipa Jesuh, zungzal ko na, ka Pathian an mu le kan lei in Bawipa an khuat na, an kut an ke in Bawipa Jesuh mi an sak hna tikah, an ke nih mi in le ka Pathian mi an lam tikah, ka Pathian khuaruah har Thawng cu chimtu hna kan i cu zeitluk dah a vai nu tiah Pathian Mi nih turun nih Bawipa bia pathum cawmtu cu zeitluk dah an khen i ai dawh timi mi Bawipa Khrihfa mi zong nih kan theih kan cawn i mitthlam in Bawipa, hallelujah, kan ngaithiam ko seh. Hallelujah Bawipa nangmah nih Bawipa umpi hna law thawng Bawipa thlarau lei thlarau lei Bawipa Hallelujah Thiang Thlarau Nang min a ra ṭhan hlan tiang zumh awk tlak tein ka Pathian Bawipa nang min a rian na ṭuanmi le a aumi ngamtu fapa le Bawipa nan i canter ko hna law tiah an nunnak zeizong vialte nangmah orhlei kut cungah pu le an innchungkhar kha nangmah orhlei kut cungah pu Jesuh sinah lawmhnak in thla kan cammi kan Pathian. Amen. Kan pa le hi laksawng pe ding ah hin department ca lawng hi can an ong rua ka ti ka thinphang pah i zozong hi ka vun dir hi an si bik ah sunglawi tukmi kan pa le upa pekmi ni zong dam le lawm te kan phantertu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzing cu aa lawm lo in nan um lai lo kan i lawm taktak. Cun a hlei kun i ka lung keimah zong ka lung aa lawmnak cu ka fapa zong bia nih a pan khu ca ka lawm cu Khrihfabu zong na kan lawmpi ve cio lai ti hi mah zong hi Khrihfabu nan Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih lungthiang in na tuan ni ka lawm tuk. Thlacampi zong thlacampi zungzal ko. Khrihfabu ca bochan ah tlakmi si kho nang. Nihin cu pastor nan sunglawi tuk hringhran. I voidang bantuk nan si lo, nan mui zong ah aa dawh khun. Upa kan i pek hna. Bawipa nih ngandamnak le nan saunak thluachuah pe ko hna seh. I kanmah chungkhar nih tlawmte lasawng pe kan i tim i a tampi a si lo i a tlawmte hmanh sisehlaw a tampi cohlan kan cohlan piak lai timi te kha nawl kan hmasa hna i huham pek bu tein laksawng ka pek ve lai i laksawng a petu ding ah duhduh bak sawm. Amen. Hmasabik ah Reverend Hman Ṭha Cung. A pahnihnak ah Pastor Khua Zi Lian. A pathumnak ah Reverend Hiang Cung. Kate caan ka vun la ta very lai. Lo bia hi chim lo in kum kho lo mi cu nihin ah hin kan pastor te hi a kan cawmtu lawng an si lo mitthli a kan hnawhtu an si. Mah ca cu kaa lawm khumnak kha chim ka duhmi si. Thong hnih hlei ngai in nu le pa ngei lo bang ngaṭah bang in Bible mi kan rak um. Biakinn zong kan ngei lo. Pastor ngei lo bantuk kan rak si. Cu lio ah zei a si poah ah Pathian nawl si ko seh kan ti i kanmah tein kan ṭhu kan dir lengmang i thong hnih hlei ku ah hihi kan ra luh khawh i kan i lawm taktak. Cu cu hnu ah cun hi pastor hi kan vun ngei ṭhan tikah khan Khrihfabu tling kha kan si ti kha ka hmuh caah kaa lawm tuk hringhran. Cucaah cun hi kan pastor te hi thlarau ti le rawl a kan chantu le a kan zohkhenhtu lawng si loin mitthli a kan hmuhtu kan nu can kan pa can an si timi te kha an cungah chim kan duh tami si. Cucaah an cungah hin kaa lawmnak hi chim cawk lo a si. Tampi ka chim lai ti zong ah ka chim ding kha tampi um ko. Sihmanhsehlaw Cu tluk cu kaa lawmnak kha a si timi te kha tui tein kun chim ta ka duh si. Pastor Bawipa nih cuanak pek ko hna seh. A lawm. Tuk ni caan zong Bawipa sin kan pek ca lawmnak tampi ka ngei. I ka hin a cung dia lo in khan a kam lei kan pek khawh a si ko natein khan tlawmpal te vun chim ta ka duhmi cu si ti si cun laksawng cu a phet zongah ngan zongah khan laksawng a si. I cu zei ti si ti si nai te ah khan ka fanu kha kum kua a tling. Kum kua tling i makhan mami girls girls day kan ngei hau ta kha si nang le kem day ah kan kal hau a ka ti. Okay day ah kan kal ko zeidah kan tuah lai kan team kan i tuah lai ti nu cu ṭap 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 a zuam tuk mi kan si tikah khan tin tuah a ka sawm a ka sawm i amah nih mami keimah ka birthday si keimah nih na tin tuahnak le keimah tin tuahnak hi mi hi keimah nih kan liam piak lai a ka ti sama ka ti zei tangka in ka ti I have so much money a ka ti tam tuk ka ngei ko ta ka si a khan mas ti ka khan okay siseh ka ti maka khan ani laksawng ngah mi te pawl kha a chiah dih rua i hmunkhat te khan um dih rua ka ti nih si lo kan vun kal kan tin cu kan i tuah no siama Esther sin khan kan i tuah kan i tuah i kan vun ve lo i khan kha zeizat dih lai te khan ka vun ti tik ah khan a tam ngai kha vun dih ne khan tangka kha vun rel kha mah mah ting kha vun rel i khun khun tangka na ngeihmi cu zeidah dah si ka vun ti mami I have 27 dollar a ka ti mami 27 ka ngei te kha si suma a tam ning ka ti a zat lo cun na thinphang hlah fangkhat ca tampi kha muri chungah ka chiah ko a kan zat lo sual ah a ti a ti ma keimah ka tin ka to mi yu te si ko na ti khan ma 27 a ngeihmi nih khan a zat ti lo a zat ti lo tikah khan a siangmah nu cu kan chimh i amah ca kha cu keimah nih liam le keimah ca hi cu amah nih liam ding si ti te khan ha mu cu cu a poi tu mu ti sulhlei nga te ti ruang kan a show dih cang chim duhnak cu amah nih ka nu caah keimah nih ka liam piak le timi te kha a ngeihmi ka nu laksawng ka pek le ti a ngeihmi kha makha keimah a cohlangtu a nu ka si ning khan khi ka lunghmuih tuk cang lawmhnak tam tuk in ka khat cang hi cu bantukin kan kan pale zong kan kan pastor te zong a hme te si zong a ngan pi si zong ah a cohlan zia na kan thiam piak tuk cang ruang khan kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duhmi si hi ka tlawmpal tal chih ka duhmi cu caan tampi ah nan member nih ngakchia kan sia upa kan sia mino kan sia nan ngeih kan in chiatter hna nak tampi le rak kan ngaithiam u timi te kha kan chim ta ka duhmi si. Taksa nungmi kan si tikah kan chim holh rel hi kan chimmi hi a tam ngaite keimah ka chimmi zong a tampi nan cung nan theih loin nan hmaan cu ka chim men lo nan theih loin midang nan theih lo zong ka nu hmaan ah tampi ka chimmi um mah kong ha pehtlaih zong in kan ngaithiam u taksa nungmi kan si ruangah sihmanhsehlaw ka hin theihter ka duhmi hna cu member kan dihlak tein theih awk ah a ṭha ko tiah ka ruahmi cu Pathian rianṭuanmi dirhmun chungkhar ah kan rak dir lio ahcun zeitluk in thawngpang le biaceihnak le kan theih ko zong ah hin thla a kan campiaktu cu pastor te an si timi te hi member nih rak kan theih a ṭha timi te hi kan vun chim ta ka duhmi si. Zeitluk hmanh in an lungre a theih ko le an ai a puan ko le khi in ti chih hna te rak kan sawh chih an duh tuk lio ko zong ah a donghnak ah thla a kan campiaktu cu kan pastor te an si timi te kha member kan dihlak tein thei ko hna usih law ka zei kan tuah khawh lo hmanh ah thlacam tu in bawm ko hna usih timi te kha vun chim ta ka duhmi si ka hin khun khun laksawng pekmi in siselaw ka nu nih khan rak ka pek pekmi si ka zaangfah tein tu ding ah eh ka nu nih vun chim ta. Bia tlawmpal te khun chim ta le. A hmasabik ah kan Pathian Jesuh min thiangthar si ko seh. Hallelujah. Jesuh Khrih a ṭha tuk AUPC Khrihfabu Bawipa Jesuh a ṭha tuk timi te kha hmasabik kan chim ta ka duh. I kan saduhthah le Jesuh Khrih nih siseh a timi ka hmun ah Reverend Ranch Cung siseh, Pastor Khuazalian siseh, Reverend Thang Cung siseh, Pastor pathum Pathian nih a kan pek caah an kan pastor pu cung hrimhrim ah le an family cungah khan kan i lawm tuk timi te kha chim ta ka duh. Cu tunai ah ka fa nih a chim bantuk khan member kha zeitluk i member nih pastor cung i kan lung a tlin lo i an kong kan ceih hna zongah khan pastor nih cun nan caah khan thlacam piaktu an si timi kha zeitik hmanh nan philh hna lai lo. Nan thih tikah kan thih tikah ruak a kan vuitu ding an si. Chiat ni kan ton tikah kan pastor te nih kan inn a ra i thlacam piaktu ding an si. Mah cun ṭhat ni kan ton tik zongah kan pastor te kha an ra lai i kan caah khan thla kan cam piaktu ding, thazaang kan petu ding an si caah khan member hrimhrim nih pastor te kha zei bantuk si hmanh ah khan respect kha pe ko hna sih timi te kha an caah hin thlacam bawm zungzal hna sih timi te kha chim ta ka duh. Cun an tlamtlin lonak an chambaunak kha le kan hmuh hna tikah khan kan chimhmi hna le nu le pa si zongah keimah lila si zongah kan chimhmi hna le kan relhmi hna zong kha a tampi um lai. Mah zong kha kan pale nan si caah khan chiat thleidannak te kha kan ngeih piak law thinhun lo in khan le thintawi lo te tu khan aw zeitin dah si timi tu te tu kha kan pa le kan pastor te zong nih khan lungdong lo tein khan lungsau tein kan ṭhutdir piak ko u timi te zong kha chim ka duh fawn. Cun Pathian rian nan ṭuannak ah Joshua nih kei le kan chungkhar cu Pathian rian lawng kan ṭuan lai a ti bantuk in nihin ni in Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang Bawipa Jesuh rian a ṭuanmi Jesuh Khrih lung a lawmhter i member caah biatak tein thla a cam i member caah tep innak tuar in kha in khawhnak thinlung kha ngei peng ko law nihin ni in Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang kha a dongh tiang rianṭuantu dirhmun ah dir peng ti zuam u law nanmah in hmailei ah hika hmun i nan fale nan naule tete kha nanmah bantukin rianṭuantu ṭha ah khan a chuahter khomi si khawhnak ding caah kan Bawipa Jesuh nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha chim ta ka duhmi si. An pathum tein kan rak dir ta hna selaw timi kha Jesuh Khrih nih kun sawm ta hna lai. Caan ṭha an petu kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi zei ni dah si? Zei ni dah si? A si rih lo, zarhpi ni zong si lo. Good job. Tuni hi Pathian thangṭhat ni si. Hallelujah. Pastor thangṭhat ni si lo. Pathian thangṭhat ni si. Sihmanhsehlaw Pathian nih rian a khinhmi hna, rian a fialmi hna kha Pathian kha kan hmuh khawh lo caah Pathian hmang in kanmah kha kan i lawm tiah Bawipa nan thangṭhatmi si. Hallelujah. Hi kan Titus pa hi sianginn kaimi a lo tiah ka ruah. Bible sianginn kaimi tluk bakin answer kan tuah khawhmi si. Cucaah cun hmailei zong kan philh lo dingmi cu tu bantuk kan hman tikah hin pastor ni sawsawh in a ruah sual si ahcun na lung an ton lo a si ahcun nai nuam lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa thangṭhat ni a si i cu Bawipa kan thangṭhatmi nih cun hi hna hi rian a khinhmi hna a si i kan lawmh awk hna an si timi lung nai fian si ahcun pastor te cung i na ngaihchiatnak kha Bawipa cungah cun nai lawm ṭhiamṭhiam lai. Cucaah cun tuchun hi ni sunglawi si, Bawipa nih a kan pekmi ni si ti kha van chim ka duh. Pastor aiawh in ka chim khawh lai lo caah keimah pumpak in van chim ka duhmi cu i rual tein nan kan zoh i keimah zong zei caan poah ah nan ka sawm i zeitik caan poah ah birthday ah siseh chungkhar pumhnak ah siseh zei nan tuahnak poah ah nan ka sawm ve caah hin kai lawm tuk ti hi nan cungah chim ka duhmi si. Khrihfabu nih nan kan dawt a taktak ti ahcun keimah hna hi cu auh ding zong khi kai tlak ti lo. A ruang cu rian a dang ah ṭuanmi ka si, company ṭuanmi ka si tikah sihmanhsehlaw ee a thlarau a tlau ve sual lai tiah nan phan caah tuchun ah hin zeipaoh ah laksawng te zong nan ka pek tikah hin ka phut ka tawk lomi laksawng nan ka pek tikah nan cungah kai lawm ti hi van chim zong ka duhmi si. I hmailei ah Bawipa nih lam in hruai hna seh. A bik in kai lawm khunmi cu Khrihfabu cu Khrihfabu thawhlawm in laksawng zong nan kan pek i nan kan pek mi kha kan i lawm ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw cu nak in a van sunglawimi cu family bak nih nan van tuahmi kha a sunglawi chinchin. Family nih nan tuahmi hi Bawipa nan duh taktak i ai fiangmi zong nan si ti hi ka hmuhmi si. A taktak ti ahcun i fian lo ahcun tuah khawh si lo. Hihi ka pastor te pei an si cu ti sawn tuah nga lo. Bawipa nih thluachuah kan pekmi si i cu thluachuah kan pekmi cu hi amah kan pek pei si cu tiah i fiang tein nan kan pek caah nan cungah kai lawm tuk ti kha pumpak in chim ka duh. I donghnak ah pastor pathum nan kan ti lengmang caah hin pa le fapa le thiang thlarau bantukin ka ruah cang i mah caah cun a hme cem hi fapa te zong ka si ko seh. Khan van kan tiu la, van kan ruat la, van kan zoh ko la, sihmanhsehlaw pakhat kan si ti kha chim ka duhmi si. nan pastor te pakhat ah nan kan ruah caah khan kai lawm tuk ti kha kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Ahohmanh nih nan lung kan in tong hna lai lo. Keimah zong nih nan lung kan tong hna lai lo. Siavan zong nih siakhua zong nih an tong hna lai lo. Nan lung an tongtertu cu Bawipa Jesuh lawnglawng si. Cucaah cun Bawipa Jesuh ah khan i lawm ko u ti kha donghnak ah chim ka duh. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna selaw lianngan sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen. Ka lawm tuk. Mipi nan cungah ka lawm tuk ti ka si. Kan pastor te cungah mipi nan cung ka lawm deuh dei ruang ti cun pastor dawt nan thiam ruangah khan ka lawm. Bawipa chuah pe ko hna seh. Atu hi khua dang lawng te kan si na Indianapolis khua khat Khrihfabu hna cu mu nan kan ni cu a ba kip lawng te kan si ca hin Jesuh a zum taktak mi cu mah hi kan si. Kan daw tuk daw tuk Bawipa cu an pe an pe hna seh. Hika ah pa te chung kha seh, anu the te chung seh, lutun te chung hna seh, dang vialte hna zong pastor tuk nan thiam tuk caah keimah pumpak ka kan khawhnak sama kha kei hna ka dua kho hna lo tu hi Bawipa nih a ka dawt piak hna caah khan kai ring ko cang le atu ka ti hnawhchan mi cu nan cung ka lawm tuk Khrihfabu nih tawk te nan thiam mi cungah khan ka lawm tuk timi kha chim ka duhmi si. Hmailei zongah hi Khrihfabu hi zeitik hmanh ah kan mah le kanmah ai zoh ding ka si lo. Jesuh Khrih kan zoh ruangah hin khuadang khuadang pi ummi kan si caah hin hika hin ka farnu Zing zong siseh, Tina nu zong siseh, ka khin ka farnu Bawi Darling zong siseh, zeitik hmanh nan tha chia hlah u. Nanmah ti lo nan si zong nan tha chia hlah u. Zei ruang ti cun Jesuh Khrih zongmi kan sinak ruangah khan hika hin thachia lo ding rak um lengmang u law thazaang rak chuah lengmang ko u timi zong kha chim ka duh na lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu hin ko bawi pa hna le bang cu biachim a thiam tuk tu zing kha ka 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 thinlung a ka lak tuk. Amah biachim ruang khan ka thinlung tampi a ka lak. Pastor dawt zong a thiam. Cun number one ah kaa lawm tukmi cu ka hin David pa he kan cha chairman hi atu amah lawng tein a herh revival ti ka hmu kei suai ma cun i atu zong hi thawng chim tu CB dirhmun hi pasal tha pastor salo mi thawng chim a har tuk bei baham lo chim khong salo a cung zong ka lo ti ma chim tu ka ban mang pa zong caan a herhnak caan ah thawng tha chim ko mi si. Kan nu le zong hi bantuk in Khrihfabu fale ah hin hman aw tlak minung na simi hi i zuam chin lengmang ti kha forh na nan cung zong kai lawm ti ve kha. Kan pastor te kha nan min kan chim lo, nan tha chia lo, nan min nan tha chin cun nan mah nawl sak ko seh. Ei kan pa le pawl thazaang ka van hna te khan thachiatnak nei lo ti kan ka keimah kha a ka tha kho tuk. Cun kan nu le kan pa vialte cungah hin caan a ngei khomi, caan a la khomi cu nan cung zong hin kai lawm tuk timi kha chim duh lawm tak ngei.